Alléluia. Halleluja. Halleluja. Das alles werden wir erleben. Amen. Nous allons tous vivre cela. Amen. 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 Also heute ist es unser erster Gottesdienst für das Jahr 2023. Donc aujourd'hui, c'est notre premier culte pour l'année 2023. Und ich bin so dankbar, euch alle sehen zu dürfen. Et je suis reconnaissant de nous voir nous tous ici Und rassemblés. ich segne den Herr wirklich für euer J'ai Leben. béni le Seigneur vraiment pour vos vies. Amen. Amen. Das Thema des Jahres 2022 für uns war, Le thème de l'année, c'est... für das Jahr 2022 war, ok. Le thème de l'année passée, dans l'année 2022, c'était dein Kanaan zu erhoben mit Glaube. conquérir ton Canaan par la foi. Und jetzt, dass wir unsere Kanaan erhoben haben, Et maintenant, nous avons pu conquérir Canaan. wollen wir im Jahr 2023 in der Tiefe gehen mit dem Herrn. Nous voulons en cette année 2023 aller en profondeur avec le Seigneur. Deswegen lautet das Thema für das Jahr 2023 C'est pourquoi le thème de l'année 2023 ein Jahr der Tiefe mit dem Herrn. s'intitule Une année de profondeur avec le Seigneur. Und heute Et aujourd'hui, wollen wir über die Prinzipien der Tiefe mit dem Herrn sprechen. nous voulons parler des principes de la profondeur avec le Seigneur. So starten wir das Jahr. C'est comme ça que nous allons commencer l'année. Amen. Amen. Vor dem Start wollen wir beten. Avant que nous commencions, on va prier. Ich lade dich bitte aufzustehen, da wo Je du bist. t'invite à te lever là où tu es. Amen. Amen. Herr Jesus, Seigneur Jésus, du sagtest, alles, was wir zu dem Vater beten werden, in deinen Namen werden wir empfangen. tu disais tout ce que nous allons demander au Père en ton nom, nous allons le recevoir. Du hast auch gesagt, da wo 2 oder 3 zusammenkommen, dir um etwas bieten, diese Leute, die erhörst du immer. Tu as dit, si 2 ou plusieurs viennent ensemble et ils prient pour quelque chose, ces personnes-là, tu vas toujours les exaucer. Heute kommen wir alle zusammen im Namen Jesu. Aujourd'hui, nous venons tous au nom de Jésus Und wir beten, o Herr, et nous prions au Seigneur für Offenbarungen. pour des révélations. Wir beten, o Herr, Nous prions au dass Seigneur alle Prinzipien, die wir heute lernen werden, auch wirklich im Tat umgesetzt que werden. tous les principes que nous allons apprendre aujourd'hui, que nous venons vraiment à les utiliser également. Heiliger Geist Gottes, Esprit de Dieu, sprich zu jedem in diesem Raum. parle à chacun de nous dans cette salle. Heiliger Geist Gottes, Saint-Esprit de Dieu, umwandle das Leben jeder in diesem Ort, change la vie de chacun en ce lieu, damit wir Früchte tragen afin que nous puissions porter du fruit und dass unsere Früchte dich et verherrlichen. que nos fruits puissent te glorifier. Wir danken dir, Nous te remercions denn wir wissen, dass du uns erhöht parce hast. que nous savons que tu nous as exaucés. Amen. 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 Ein Jahr der Tiefe mit dem Herrn Une année de profondeur avec le Seigneur. und die Prinzipien der Tiefe mit dem Herrn für heute. Le principe de la profondeur avec le Seigneur pour Wir, aujourd'hui. Amen. Wir werden im 1. Petrus Kapitel 2, Vers 1 zu 3 lesen. Nous allons lire dans le livre d'Un Pierre à partir du chapitre 2, du verset 1 jusqu'à 3. Ich lese im Namen Jesu. Alors, Rejetons donc, je lis dans 1 Pierre chapitre 2, versets 1 à 3. Rejetons donc toute malice et toute ruse, la dissimulation, l'envie et toute médisance, désirez, comme des enfants nouveau-nés, le lait spirituel et pur, afin que par lui vous croissiez pour le salut, si vous avez goûté que le Seigneur est bon. Amen. Amen. Ich lese in 1. Petrus, Kapitel 2, ab Vers 1 bis Vers 3. Da steht geschrieben, legt nun ab alle Bosheit und allen Trug und Heuchelei und Neid und alles üble Nachreden und seid wie neugeborene Kinder, begierig nach der vernünftigen, unverfälschten Milch, damit ihr durch sie wachset zur Rettung. Wenn ihr wirklich schmeckt habt, dass der Herr gütig ist. Amen. Amen. Les principes de la profondeur avec le Seigneur. Die Prinzipien der Tiefe mit dem Herrn. Dans ce passage que nous avons lu, In diesem Text, was wir gerade gelesen haben, l'apôtre Pierre, der Apostel Petrus, il est en train de s'adresser à des chrétiens.
redet sozusagen zu Christen. Il gerade. parle à des chrétiens qui sont dispersés dans le Pont, la Galate, la Cappadoce, l'Asie et le Bébent. Redet mit Christen, die überall verteilt sind hier auf der Welt oder im Mittelmeerbereich. Amen. Et quand il parle à ces chrétiens, Und während zu denen redet, il leur donne un ensemble d'informations qui sont importantes pour leur marche spirituelle. gibt wichtige Informationen für deren christlichen Lauf. Et parmi ces informations qu'il donne, il y a ce passage que nous avons lu dans 1 Pierre chapitre 2, versets 1 à 3. Und unter diesen Informationen, die gibt, haben wir diesen Text, den wir gelesen haben, im 1. Petrus Kapitel 2. Et c'est de ce passage que nous voulons, c'est sur ce passage que nous voulons nous appuyer pour tirer les principes qui vont nous permettre de marcher dans la profondeur en cette année 2023. Und basierend auf diesem Text wollen wir Prinzipien herausziehen, die uns weiterhelfen werden, in die Tiefe zu gehen in diesem neuen Jahr. Quand on parle de principes, Wenn wir über Prinzipien reden, on parle d'un ensemble de règles dont la mise en pratique permet d'atteindre un résultat. dann reden wir über über Regeln, beziehungsweise über ein paar Regeln, die man anhalten sollte, um etwas zu erreichen. Les principes sont applicables qu'on soit une femme, un homme ou qu'on vienne du Cameroun, du Congo, de l'Allemagne, de la Belgique, des États-Unis. Ça fonctionne. Diese Prinzipien kann man anwenden, egal ob man aus Kamerun kommt oder aus Kongo oder aus den USA oder ob man eine Frau oder ein Mann ist. Et parce que Pierre savait qu'il parlait à différentes nations, Und weil Petrus wusste, er wendet sich gerade an verschiedene Nationen, il leur a donné des clés qui leur permettraient à tous d'avancer. hat er denen sozusagen Schlüssel gegeben, damit sie weiterkommen konnten. Et c'est ça que nous voulons voir. Und das wollen wir heute Et sehen. la Bible nous dit Und die Bibel sagt que la uns, première des choses à faire pour marcher dans la profondeur avec le Seigneur, dass die erste Sache, die wir machen sollten, um in die Tiefe zu gehen mit Gott, c'est de rejeter toute forme de malice, toute forme de ruse, la dissimulation, l'envie et toute médisance. es ist es, alles abzulegen, was Bosheit ist, was Betrug ist, was Heuchelei ist, was Neid ist und was üble Nachreden ist. Autrement dit, Also anders gesagt, si tu veux marcher dans la profondeur avec le Seigneur, wenn du in die Tiefe gehen willst mit dem Herrn et parce que tu veux marcher dans la profondeur avec le Seigneur en cette année, und weil du in diesem Jahr mit dem Herrn in die Tiefe gehen la willst, première des choses que tu dois faire, c'est de rejeter toute forme de péché. die erste Sache, die du tun solltest, sollte es alles Sünden irgendwie zu verschieben. Amen. Amen. Quand Pierre parle, il dit rejeter toute malice, c'est-à-dire tout. Il ne parle pas d'une partie, il ne parle pas juste d'une certaine forme de malice, mais il dit bien tout ce qui représente la malice ne doit plus être votre partage. Wenn Petrus hier redet, redet er nicht von einem bestimmten Art von Sünde, sage ich mal so allgemein, Ja. sondern der sagt, alles soll man ablegen, was Bosheit ist Et- und so weiter. Et ce que Pierre dit ici nous rappelle ce que Jésus a dit dans Jean 14, 30. Le diable vient, mais il n'y a rien en moi qui vienne de lui. Und was Petrus hier sagt, erinnert uns an das, was Jesus gesagt hatte in Johannes 14,30, wo er sagte, der Teufel kommt, aber in ihm findet ihr nichts, was mir gehört. Il n'y a rien. Es gibt gar nichts. Pour dire que même si je suis dans ce monde, Um zu sagen, auch wenn ich hier auf dieser Welt j'ai bin, tout rejeté. ich habe alles sozusagen Je, abgelegt. je n'ai pas permis que ce qui n'est pas de Dieu soit mon partage. Ich habe es nicht zugelassen, dass das, was nicht von Gott ist, mein Anteil wird. Tu veux aller dans la profondeur, Du willst in die Tiefe gehen, mais comment est-ce que tu vis? aber wie lebst du? Comment est-ce que tu marches? Wie gehst du? Wie läufst du? Et qu'est-ce que tu acceptes dans ta vie? Was nimmst du an in dein Leben? Rejeter toute forme de péché. Alles Sünde ablegen. C'est le premier principe Das ist das erste Prinzip. si nous voulons aller dans la profondeur en cette année Wenn 2023. wir in die Tiefe gehen wollen in diesem Jahr Et- 2023. 2023. 23. Amen. Amen. 2023. 23, ja. 2023. Amen. Amen. Alors, rejeter toute forme de péché, c'est le premier principe si nous voulons aller dans la profondeur cette année. Also der erste Prinzip, um in die Tiefe zu gehen dieses Jahr, ist es, alles Sünde
abzulegen. Déclare sur ta vie, Proklamiere es über dein Leben. cette année, Dieses Jahr, je rejette toute forme de péché. ich lege alle Sünden ab. Je rejette toute forme de péché. Ich lege alle Arten von Sünden Quelle ab. que soit la forme que le péché va prendre. Egal welche Gestalt diese Sünde annehmen Si ça kann. viendra sous forme de corruption, Wenn es vielleicht da über Korruption kommen si ça würde, viendra sous forme de paresse, wenn es kommen würde über Faulheit, si ça viendra sous forme de mensonge, oder soll es auch in Form einer Lüge kommen, je rejette le ich péché. lege das ab, ich lege die Sünde ab. Si Pierre pouvait dire cela à ces hommes et à ces femmes, Wenn Petrus das an diese Frauen und Männern sagen konnte, c'est parce qu'il savait qu'ils avaient en eux la capacité de rejeter le péché. dann wusste das war, weil er wusste, dass sie in denen diese Möglichkeit oder diese Kraft hatten, die Sünden abzulegen. Beaucoup de gens aujourd'hui disent, mais le péché domine sur moi. Viele sagen heutzutage, nee, die Sünde dominiert über mich. Mais la vérité est la suivante. Aber die Wahrheit lautet von À damals. partir du moment où tu as accepté Jésus comme ton Seigneur et ton Sauveur, Von dem Zeitpunkt an, wo du Jesus angenommen hast als dein Herrn und Erretter, il t'a restauré dans l'autorité que tu avais. hatte dir sozusagen diese Autorität wiedergegeben, die du hattest. C'est-à-dire que ce n'est plus au péché de dominer sur toi, Das heißt, es ist nicht mehr die Sünde, die dominiert über c'est à dich, toi de dominer sur cela. sondern du solltest die Sünde dominieren. Et tu peux le faire. Und du kannst das auch Et machen. je sais que tu le feras et nous le ferons cette année Und ich weiß, 2023. dass du es tun wirst und dass wir es tun werden in diesem neuen Jahr. im Parce Namen que Jesus. Amen. Parce que l'autorité ne t'a pas seulement été donnée pour que tu domines sur les sorciers, mais aussi sur ton propre corps. C'est-à-dire, tu peux dire à mon corps, je te parle, tu ne fais pas ceci, tu n'acceptes pas cela. Ma bouche, je te parle, tu ne mentiras pas. Mes yeux, je te parle, vous ne regarderez pas ce qu'il ne faut pas en cette année 2023. Amen. Diese Autorität wurde dir nicht nur gegeben, damit du über Hexen oder Hexerei dominierst, sondern auch, damit du die Kontrolle hast über deinen eigenen Körper, wo du sagst, mein Körper, du wirst dies und jenes nicht machen, mein Mund, dieses wirst du niemals sagen, im Namen Jesus. Amen. Premier principe, rejeter toute forme de péché. Der erste Prinzip, alles Sünde ablegen. Et une fois que tu as rejeté toute forme de péché, Und sobald du alle Sünden abgelegt hast, la Bible nous dit au verset 2, dann sagt uns die Bibel im zweiten Vers, désirez comme des enfants nouveau-nés. seid begierig als neugeborene Kinder. Désirez. Ja, seid begierig. C'est-à-dire, Begiert es. il faut être intentionnel cette année 2023. Das heißt, wir müssen wirklich so intentional werden La in diesem profondeur, neuen Jahr. amen. La profondeur, ça ne sera pas le résultat du hasard, Die Tiefe wird einfach nicht so aus Zufall kommen, mais ça sera le résultat de ton désir de devenir profond avec Dieu. sondern es wird dann das Ergebnis von deiner Sehnsucht, tiefer zu gehen mit Gott. Peu importe le domaine où tu veux être profond cette année, ça va commencer avec ton cœur qui désire obtenir quelque chose. Egal in welchem Jahr du tiefer gehen willst, in diesem Jahr wird es damit anfangen, dass dein Herz sich danach sehnt. Mais il dit, désirez comme des enfants nouveau-nés. Aber ihr sagt, ja, sehnt euch danach wie neugeborene Kinder. Comme des enfants Wie nouveau-nés. neugeborene Kinder. Le lait spirituel. Diese geistliche Milch. Pourquoi est-ce qu'on doit désirer comme des enfants nouveau-nés? Warum sollten wir eigentlich diese Sehnsucht haben wie neugeborene Kinder dann? Les mamans, on est bénis dans cette église, on a beaucoup de mamans, elles peuvent vous dire. Wir sind gesegnet, wir haben so viele Mütter hier in dieser Gemeinde. Lorsqu'un bébé a faim, Wenn ein Kind hungrig ist, son cri va t'amener à stopper tout ce que tu fais pour lui donner ce qu'il veut. sein Geschrei wird dich dazu führen, alles abzulegen, was du gerade tust, damit du ihm das geben Le kannst, bébé was qui a er will. faim, Das hungrige Kind, il n'est pas comme un adulte qui va se retenir et bon, serrer le ventre. Non, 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 non. ist nicht wie ein Erwachsener, der sagen würde, nö, ich kann noch ein bisschen warten. Non, si tu étais en train de te laver, c'est pour toi. J'ai faim, tu vas venir me donner à manger. Nein, egal, auch wenn du gerade geduscht hast, wirst du das aufhören, um mir jetzt Essen zu geben. Si tu dormais, s'il était minuit, tu vas voir la maman se lever pour donner à manger au bébé. Sei es um Mitternacht, als du gerade am Schlafen bist, wenn das Kind schreit, dann wird die Mutter aufwachen, um ihn sozusagen zu versorgen. Parce que le nouveau-né exprime son désir par les cris qu'il pousse. Denn das neugeborene Kind sagt es aus,
wenn er hungrig ist, zum Beispiel durch sein Geschrei. Amen. Il ne reste pas Er tranquille. bleibt einfach nicht ruhig. Cette année, tu désires plus de profondeur dans la parole de Dieu. Lis ta Bible, ne t'assois pas et dis je désire. Non, ça ne fonctionne pas comme ça. Dieses Jahr willst du tiefer gehen in der Bibel. Bleib einfach nicht da und sag es aus, sondern fang an, deine Bibel zu lesen. Cette année, tu désires la profondeur dans la prière. Commence à programmer des temps de prière. Dieses Jahr willst du tiefer gehen in Gebet. Fang an, schon mal deine Gebetszeiten zu planen. Programme. Ja, plane es. Associe à ton désir des actions. Ja, zu deinem Wunsch sozusagen, du solltest auch Taten sozusagen verbinden. Amen. Amen. Et le nouveau-né, Und das neugeborene Kind le nouveau-né a une conscience, hat sozusagen ein Gedächtnis, un ein Bewusstsein Bewusstsein, de sa dépendance totale à sa mère. dass er völlig abhängig ist von seiner Mutter. Le nouveau-né sait que sans elle, je ne vis pas. Das neugeborene Kind weiß, ohne sie kann ich nicht leben. Le nouveau-né n'est pas comme l'adulte qui sait que bon, si maman est là, elle n'est pas là, je me bats. Le nouveau-né, il a besoin de sa mère en tout temps pour toute chose. Das neugeborene Kind ist nicht wie Erwachsenen, die sagen würden, ja, auch wenn Mama nicht da ist, kann ich irgendwie klarkommen, sondern es braucht die Mutter die ganze Zeit. C'est-à-dire que cette dépendance totale à Dieu, Das heißt, diese Abhängigkeit von Gott, diese völlige c'est Abhängigkeit, ce dont tu as besoin cette année. es ist das, was du brauchst dieses Jahr. Désirer, le deuxième principe. Das zweite Prinzip ist, also Sehnsucht zu haben. Et le troisième principe, être totalement dépendant à Dieu. Und das dritte Prinzip ist es, völlig von Gott abhängig zu sein. Jésus a dit Jesus sagte dans Jean 5, 19 in Johannes 5,19, que le Fils dass der Sohn ne fait rien mag nichts, sans consulter le Père. Il fait tout ce qu'il voit le Père faire. ohne den Vater erstmal um Rat zu beten. Er mag alles, was er dem Vater machen sehen hat. Mais Jésus, Aber Jesus, dans sa nature, in seiner Natur, il était égal au Père. Il était le Père. er war dem Herrn ähnlich, er war dem Vater ähnlich, er war sozusagen der Vater. Mais dans sa fonction, Aber in seiner Funktion, il était subordonné au Père. er war dem Vater untertan. Et seulement à cause de cette subordination, Und nur wegen diesem Untertun il a choisi la dépendance totale au Père. hat er die völlige Abhängigkeit von dem Vater ausgewählt. Mais toi, Aber du qui es fils, bist Sohn, qui es fille, du bist Tochter, tu es trop intelligent. du bist so zu sehr Tu n'as pas besoin intelligent. de consulter Jésus. Du brauchst nicht Jesus um Rat zu beten. Tu es docteur, Du bist Doktor, tu as le master, du hast einen Master, tu as des entreprises. du hast Unternehmen. Pourquoi est-ce que tu vas consulter Jésus? Warum solltest du ihn um Rat beten? Avec toute son intelligence, Mit seiner ganzen Intelligenz, avec toute sa connaissance, mit seiner ganzen Erkenntnis, avec toutes ses capacités. mit seinen ganzen Fähigkeiten. Jésus avait compris Jesus hatte verstanden, que le principe de la dépendance totale à Dieu dass das Prinzip der völligen Abhängigkeit von Gott permettait de marcher dans la profondeur. es zulässt, in die Tiefe zu laufen. Et c'était zu un wandern. principe qu'il appliquait tout au long de sa vie. Und diesen Prinzip hat er auch angewendet sein ganzes Leben lang. Tu veux être profond, Du willst tiefer sein, consulte le Seigneur pour toutes choses. dann solltest du den Herrn um Rat beten für alles. Tu veux être profond, Du willst tiefer werden. développe une communion permanente avec le Saint-Esprit de Dieu. Entwickle eine ständige Gemeinschaft mit dem Heiligen Geist. Tu veux être profond, Du willst tiefer werden. soumets-toi à Dieu et attends. Dann solltest du Gott untertan sein und warten. Parce que la dépendance Denn die Abhängigkeit, met à l'épreuve notre patience. die stellt unsere Geduld und auf die Probe. Ce n'est pas facile de dépendre de quelqu'un. Es ist nicht einfach, von irgendjemandem abhängig zu sein. L'enfant qui dépend de sa mère pour recevoir d'elle le lait, si la maman ne donne pas, il continue de crier. Das Kind, was von der Mutter abhängig ist, was die Milch angeht, wenn es keine Milch bekommt, dann wird es weiterhin schreien. Toi maintenant, quand tu commences à prier, c'est parce que tu n'as pas la patience. Ah Seigneur, comme tu n'as rien dit, je décide. Und du hast angefangen zu beten, aber du hast keine Geduld. Und du sagst, ja Herr, du hast ja nichts gesagt, also ich entscheide selber. Seigneur, je voudrais changer de pays. Dieu ne te parle pas un jour, 2 jours. Ok Seigneur, je pars. Herr, ich möchte in ein neues Land wandern. Der Herr redet nicht zu dir 1 Tag, 2 Tage und du sagst, okay, dann gehe ich mal eben. La dépendance totale est impossible sans la patience. Die völlige Abhängigkeit
Abhängigkeit ist unmöglich ohne Geduld. La dépendance totale est impossible sans la foi. Die völlige Abhängigkeit ist unmöglich ohne Glauben. Parce que l'enfant qui crie sait que quelque chose arrive. Denn das Kind, das schreit, weiß, dass irgendetwas dann kommt. Je ne vois pas ma mère, Ich sehe nicht meine Mutter. je ne l'entends pas, Ich höre sie gar nicht. mais je sais qu'elle va entendre mes cris. Aber ich weiß, sie wird mein Geschrei Que hören. Dieu entende tes cris et tes prières en cette Der année Herr soll dein 2023. Geschrei hören in diesem Jahr. Il y a la Amen, foi. Jesus. Es gibt Glauben. Je sais qu'il entend Ich weiß, dass er et hört. je sais qu'il me répondra. Und ich weiß, dass er mich auch antworten C'est wird. pourquoi je patiente dans la foi. Deswegen warte ich im Glauben. Je ne fais pas de pas sans lui. Ich mache keinen Schritt ohne ihn. Et c'est dur. Und das ist hart. C'est très dur. Es ist sehr hart sogar. Je ne vais pas me mettre ici et dire que c'est facile seulement. C'est Ich will dur. nicht hier stehen und sagen, es ist einfach. Es Tu- ist hart. Tu vas voir les gens avancer, mais Seigneur, quand est-ce que tu me réponds pour que je fasse aussi ma part de pas? Reste là. Du wirst sehen, die Attends-moi. Leute kommen irgendwie weiter und du wirst sagen, Herr, was wartest du, damit ich auch weiterkomme? Aber bleib da, warte. Mais lorsque Dieu te parlera, Aber wenn Gott zu dir reden wird, le pas qu'il va te faire faire, der Schritt, den er dir machen lässt, aïe, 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 tu vas courir Aïe. comme Jéhu quand on l'avait ouin. Oh, On du disait, il wirst- venait comme un fou, la vitesse qu'il avait. oh, du wirst wie Jehu laufen, als man ihn gesalbt hat. Tu seras comme Élie. Du wirst wie Elia sein. Il a dit à Akab, avance-toi avec les chevaux. Er sagte Elia, Akab, komm schon, geh schon weiter mit den Pferden. Mais lorsque lui, il a commencé à courir, il a dépassé Akab qui avait les chevaux. Aber als er angefangen hat zu laufen, war er sogar schneller als Achab. Der hat ihn überholt sozusagen, Parce qu'il était avec Dieu. weil er mit Gott war. Il a attendu. Er hat gewartet. Si tu attends, Wenn du wartest et parce que tu attendras cette année, und weil du warten wirst dieses Jahr, tu vas arriver au moment opportun. wirst du zu dem richtigen Zeitpunkt Tu vas ankommen. arriver au moment où Dieu s'était choisi pour toi. Du wirst zu dem Zeitpunkt kommen, den Gott ausgewählt hat für dich. Amen. Amen. La dépendance totale. Die völlige Abhängigkeit. C'est tellement dur, Es ist so hart, mais nous devons dépendre de Dieu aber wir sollen von Gott abhängig sein. dans la patience In Geduld et en ayant la foi. und mit Glauben. Et un autre principe, Und ein weiterer Prinzip, c'est être constant. es ist es auch irgendwie ständig zu sein. Être constant. Ja, diese Ständigkeit zu haben. Écoute, Hör mal zu. le nouveau-né, Das neugeborene Kind, il ne consomme pas seulement le lait le matin et c'est bon pour toute la journée. es ist nicht nur diese Milch am Morgen und während des Tages ist es in Ordnung. Non, non, à 6 heures, tu vas lui donner à manger. Nee, 6 musst du ihm Essen geben. Tu t'amuses à 6h30 encore, il va te dire que tu es où? Und vielleicht 6:30 Uhr sagt er schon wieder, oh, wo bist du? Il y a une constance. Es gibt diese Constance. Oder Konstanz. Regelmäßigkeit. Okay, diese Regelmäßigkeit. Il y a une constance dans sa demande. Es gibt diese Regelmäßigkeit in der Nachfrage. Dans tout ce que tu vas vouloir entreprendre avec Dieu cette année. Also in allem, was du unternehmen willst mit Gott in diesem Tu as besoin d'être constant. Du brauchst es regelmäßig zu tun. Dans Luc chapitre 4, le verset 16, Und in Lukas Kapitel 4, Vers 16, la Bible nous dit sagt uns die Bibel, qu'un jour Jésus s'est rendu à Nazareth, où il avait été élevé. dass Jesus nach Nazareth sich begeben hat, wo er großgezogen wurde. Et selon sa coutume, il entra dans la synagogue le jour du sabbat. Und nach der Gebrauch. Tradition sozusagen, nach seinen Gebräuchen, musste er Il entra dans la synagogue le jour du sabbat. musste er in die Synagoge am Tag des Sabbats. C'était la coutume de Jésus. Das war seine Gebräuche. La Bible ne dit pas selon la coutume. Das sagte nicht, dass es die Gebräuche von den Leuten waren. Non, non, c'était la coutume de Jésus Die Bibel sagt, es war seine Gebräuche, d'aller dans la synagogue le jour du sabbat. in die Synagoge zu gehen an diesem Tag. Et un jour, alors qu'il faisait ce qu'il avait coutume de faire, Und an dem Tag, wo er getan hat, wonach er gewöhnt war zu il a tun, ouvert, il a reçu le livre d'Ésaïe et il a lu la prophétie. hatte das Buch von Jesaja bekommen Und hat die und er hat die Prophezeiung gelesen. gelesen. C'était selon sa coutume. Das war nach seinen Gebräuchen. Ça veut dire que si ce n'était pas un hasard, ce n'était pas un einmalig, ce n'était pas une chose qui s'est passée une seule fois, non. Das ist nicht etwas, was er nur einmal gemacht hatte, Mais il était constant dans le fait d'aller dans la synagogue. aber das hat er ständig gemacht.
Il était constant dans le fait de prier. Er war ständig dabei zu beten. Pourtant, il était Dieu sur la terre. Aber er war Gott auf der Erde. La constance, Diese Ständigkeit, Regelmäßigkeit, c'est un principe pour la profondeur. das ist ein Prinzip für die Tiefe. La constance appelle la profondeur. Die Regelmäßigkeit ruft die Tiefe hinaus. Ou bien, comme on dit généralement, c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Oder wie man es sagt, Die Übung macht den Meister. Danke. Amen. Amen. Cette année, Dieses Jahr, ne dis pas non, je gêne une seule fois et ça va. Ça ne va pas t'amener loin. sag bitte, C'est pas pour te décourager. sag bitte nicht, ich werde einmal fasten, das war es. Non, ça ne va pas t'amener loin. Je ne te wirst- décourage pas. Du wirst nicht weit kommen mit dem das. Mais mit tu dem dois être constant. Ich möchte dich nicht entmutigen, aber du musst einfach ständig bleiben. Même si tu as dit, Seigneur, cette année dans mes études, je vais être profond, sois constant quand tu révises. Auch wenn du gesagt hast, Herr, ich möchte tiefer werden in meinem Studium dieses Jahr, sei auch ständig dabei zu lernen. Si tu as dit, Seigneur, cette année, je vais être profond dans mon mariage, sois constant dans tes temps d'intimité avec ton mari. La constance. Wenn du gesagt hast, Herr, dieses Jahr möchte ich in meiner Ehe tiefer werden. Beständigkeit, danke. Auch wenn du gesagt hast, Herr, ich möchte tiefer werden in meiner Ehe dieses Jahr, dann solltest du deine Gemeinschaft mit deinem Ehemann oder mit deiner Ehefrau irgendwie pflegen. Amen. Amen. C'est la constance dont nous avons besoin. Diese Beständigkeit brauchen wir. En janvier, tu as bien commencé. Im Januar hast du gut angefangen. Tu lis la Bible tous les jours depuis le 1er janvier. Aïe, aïe, Du aïe. liest die Bibel jeden Tag seit dem 1. Januar. Quand Ja? février va commencer à venir, Aber dann im Februar, tu diminues, dann wird es ein bisschen weniger, tu und diminues, dann noch weniger tu diminues. und noch weniger. Les résultats ne seront pas les mêmes. Das Ergebnis wird nicht das gleiche sein. Si tu veux épargner de l'argent, sois constant. Wenn du Geld sparen willst, dann musst du das beständig machen. Tout ce que tu veux faire, Alles, was du tun willst. tous les domaines où tu as choisi d'être profond cette année, Alle Bereiche, die du ausgewählt hast, weil du da tiefer sein willst. attendront de toi que tu sois constant avec eux. Das wird von dir erwarten, dass du auch das beständig machst. Même si tu es talentueux, Auch wenn du Talent hast. même si tu as les dons, Auch wenn du Gaben hast. c'est dans la répétition, dans l'exercice que tu approfondiras la chose. Das ist in dieser Übung, in dieser ständigen Wiederholung, dass du diese Sache tiefer machen wirst. Que tu sois constant cette année au nom de Jésus. Du solltest beständig sein in diesem Jahr im Namen Jesus. Amen. Amen. Un autre principe, Ein weiterer Prinzip, c'est celui de l'exclusivité. das ist es der Exklusivität. Celui de l'exclusivité. Das ist der Prinzip der Exklusivität. Quand Pierre parle du lait après lequel ils doivent soupirer, Als Petrus von dieser Milch redet, nach denen sie sich sehnen sollten, il dit le lait spirituel est pur. sagte, diese geistliche Milch ist Rein. rein. Danke. Le lait spirituel est Die pur. geistliche Milch ist rein. Il ne dit pas seulement le lait spirituel, Sagt nicht nur die geistliche Milch, mais il dit que ce lait doit être pur. aber sagt, dass diese Milch auch rein sein sollte. La qualité de ce que tu reçois. Die Qualität von dem, was du bekommst. La qualité de ce que tu reçois, ça doit être exclusivement quelque chose de pur. Die Qualität von dem, was du bekommst, das sollte etwas Reines sein. C'est là où on doit se poser la question. Dann sollten wir uns die Fragen stellen. Qu'est-ce que j'entends? Was höre ich? Qu'est-ce que je vois? Was sehe ich? Qu'est-ce que je lis toujours? Was lese ich immer so? Si ce que tu consommes est souillé, Wenn das, was du zu dir nimmst, unrein ist, ça va te souiller. dann wird es dich auch unrein machen. Ce n'est pas que toi, tu vas venir te souiller. Non, mais si ce que tu consommes est souillé, si le lait qui est la parole de Dieu que tu reçois est souillé, ça va te souiller. Wenn das, was du nimmst, unrein ist, dann wirst du auch unrein. Wenn diese Milch, die du sozusagen einnimmst, was das Wort Gottes ist, unrein ist, dann wirst du auch unrein C'est daraus. pourquoi quand Pierre leur parle, il dit, observez bien ce que vous recevez. Prenez quelque chose de spirituel, mais aussi quelque chose de pur. C'est la condition pour la profondeur pour ta vie cette année. Deswegen sagte Petrus, schaut genau auf das, was ihr annimmt, denn ihr sollte ja etwas Geistliches sein, aber es sollte auch etwas Reines sein. Amen. Amen. Parce que Pierre avait conscience véritablement que les mauvaises fondations ou alors le faux
dans les enseignements. C'était déjà présent à leur époque. Denn Petrus war bewusst, dass diese falsche Lehren zu dieser Zeitpunkt schon existiert haben. Ce n'est pas avec nous que ça a Es hat commencé. nicht mit uns hier angefangen. Que les faux prophètes ne se sont pas levés avec nous. Falsche Propheten sind nicht sozusagen jetzt aufgestanden mit uns nur. Les faux enseignements n'ont pas commencé avec notre génération. Falsche Lehren haben nicht mit unserer Generation angefangen. Quand tu lis ce que Dieu disait à Jérémie, il dit, ils prophétisent en mon nom, mais je ne les ai jamais Wenn envoyés. du liest, was Gott an Jeremia gesagt hat, er sagte, die prophezeien in meinem Namen, aber dir habe ich niemals geschickt. C'est depuis que ça a Das commencé. hat schon lang angefangen. Mais Pierre dit, Aber Petrus sagt, je sais ich weiß, qu'il y a en celui qui a donné sa vie à Dieu dass es in dem, der sein Leben an Jesus gegeben hat, quelque chose qu'on appelle le Saint-Esprit. etwas, das man den Heiligen Geist nennt. Et ce Saint-Esprit est capable de te guider afin que tu discernes ce qui est spirituel et ce qui est pur. Und dieser Heilige Geist ist in der Lage, dich dazu zu führen, zu unterscheiden, was geistlich ist und was rein ist. Et ce ne sont que ces choses que tu dois intégrer pour ta croissance. Und allein diese Sachen solltest du zu dir nehmen für dein Wachstum. Aujourd'hui, on a des chrétiens qui ne pensent pas que le Saint-Esprit de Dieu existe et est à l'œuvre. Heute haben wir Christen, die denken, sie glauben nicht mehr, dass der Heilige Geist existiert und dass er auch agiert. Comment tu vas discerner? Wie willst du dann unterscheiden? Comment tu vas être guidé? Wie willst du dann geführt werden? On va te dire investis. Si tu vas investir, après on va pleurer ensemble. Man wird dir sagen, ja, investiere hier und du wirst es tun und am Ende werden wir alle weinen. Tu vas être comme Élisée. On va te dire, est-ce que tu sais que ton père aujourd'hui reste avec nous, tu vas rester, alors que tu devais suivre Élie. Du wirst wie Elisa sein, dem man gesagt hat, dein Vater geht heute und es ist einfach da geblieben, anstatt Elia zu folgen. Mais celui qui a le Saint-Esprit de Dieu, Aber derjenige, der den Heiligen Geist Gottes hat, il saura discerner er würde in der Lage sein, le zu lait unterscheiden, spirituel die geistliche Milch, qui est pur die auch rein et ist, qui est bon pour sa croissance. die gut ist für sein Wachstum. Et au verset 3, Und im 3. Vers Pierre dit, sagt Petrus, si vous avez goûté que le Seigneur est bon. wenn ihr geschmeckt habt, dass der Herr gut ist. Ceux qui ont goûté que le Seigneur est bon, ce sont ceux-là qui ont donné leur vie à Dieu. Diejenigen, die geschmeckt haben, dass der Herr gut ist, das sind diejenigen, die Gott deren Leben gegeben haben. Ce sont ceux qui ont déjà expérimenté la joie du salut. On ne peut pas te décrire ça. Das sind die, die die Freude von der Errettung erlebt haben. Das kann man dir einfach nicht beschreiben. Est-ce que tu as déjà donné ta vie à Dieu? Hast du schon Jesus dein Leben gegeben? Est-ce que tu es véritablement un enfant de Dieu? Bist du wahrhaftig ein Kind Gottes? Est-ce que tu es véritablement un enfant de Dieu? Bist du wahrhaftig ein Kind Gottes? C'est ça que Pierre leur dit. Das ist das, was Petrus gesagt Si hat. vous avez goûté que Dieu est bon, Wenn ihr geschmeckt hat, dass der Herr gut ist, si vous avez donné vos vies à Christ, wenn ihr euer Leben Jesus gegeben habt, parce que vous avez en vous le souvenir de cette joie du salut, weil ihr in eurem Kopf noch die Erinnerung von der Freude der Errettung habt, certainement, sicherlich vous mettrez en pratique ces principes werdet ihr diese Prinzipien anwenden, afin de demeurer dans la joie et de marcher dans la profondeur du salut. damit ihr ständig in der Freude seid der Errettung. Parce que le monde attend avec un ardent désir la révélation des fils de Dieu. Denn die Welt wartet sehnsüchtig auf die Offenbarung von den Kindern Gottes. Parce que le monde attend que ta profondeur le secoue. Denn die Welt erwartet, dass deine Tiefe anfängt, sie zu beeinflussen. Parce que le monde attend que ta profondeur dans la prière change la vie de beaucoup de personnes. Denn die Welt erwartet, dass eine Tiefe im Gebet das Leben von vielen verändert. Parce que le monde attend que ta profondeur dans les affaires soit un sujet de bénédiction pour beaucoup d'orphelins. Denn die Welt erwartet, dass deine Tiefe einfach zu einem Grund der Freude wird für viele Waisenkinder. Parce que le monde attend que ta profondeur dans ton mariage restaure le mariage dans la vie de beaucoup de personnes. Denn die Welt erwartet, dass deine Tiefe in der Ehe die Ehe von vielen wiederherstellt. Le monde attend que tu marches dans la profondeur. Die Welt erwartet, dass du in der Tiefe gehst. Parce que c'est dans la profondeur que tu seras pleinement révélé. Denn nur in der Tiefe wirst du völlig offenbart Que werden. cela soit ton partage au Das nom soll de dein Jésus. Anteil sein im Namen Jesus. Amen. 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 Amen.
Nous allons nous tenir debout Wir werden aufstehen, pour recommander cette année entre les mains de Dieu. dieses Jahr in die Hände Gottes zu legen. Regarde ta vie en 2022. Schau auf dein Leben 2022. Qu'est-ce qui ne plaisait pas à Dieu dans ta vie? Was hat Gott nicht gefallen in deinem Leben? Qu'est-ce qui a souillé ta conscience? Was hat dein Bewusstsein irgendwie gestört? Quel était l'état de tes pensées? Wie waren deine Gedanken? Quel était l'état de ta vie? Wie war dein Leben? L'état de ta morale? Wie war deine Moral? Et maintenant, nous sommes en 2023. Und jetzt sind wir in 2023. Tu veux toujours continuer avec ça? Willst du weiter dahin bleiben? Tu étais quelqu'un peut-être qui ne pardonnait pas en 2022. Vielleicht warst du jemand, der nicht vergeben hat in Il y a encore 2022. des gens que tu as liés dans ton cœur. Es gibt noch Leute, die in deinem Herzen gefesselt sind. Il faut d'abord te débarrasser de cela. Du solltest das alles jetzt erstmal loslassen. Tu ne peux pas aller dans la profondeur Du kannst nicht in die Tiefe gehen, lorsque tu as tellement de charges. wenn du so sehr, wenn du so viel Büde hast. Commence à te débarrasser d'abord Fang an, das alles einfach de erstmal tout ce qui loszulegen. suit ton âme. Alles, was deine Seele irgendwie beeinträchtigt. Nous sommes en prière. Wir beten. Tu vas répandre ton cœur devant le Seigneur. Du wirst dein Herz einfach vorlegen vor dem Herrn. Commence à te débarrasser de tout ce qui ne glorifiait pas Dieu en 2022 dans ta vie. Fang an, einfach alles aufzugeben, was Gott nicht verherrlicht hat im Jahr 2022. Afin que cette année, tu puisses aller dans le profondeur. Damit du in die Tiefe gehen kannst in diesem Jahr. Nous sommes en prière. Wir beten im Namen Je vous Jesus. supplie de prier. Débarrasse-toi de toute Ich mauvaise bitte euch pensée, wirklich zu beten, toute alle mauvaise falschen vie Gedanken loszugeben. que tu mènes en 2022. Alles schlechte Leben, was du gelebt hast in Nous sommes en prière. 2022. Wir beten. Seigneur mon Dieu, je viens prier que tu changes l'état de mon cœur, l'état de mon âme. Que tout ce qui n'était pas bon en moi en 2022, Vater, das alles je nicht prie jetzt Seigneur weggeben. que cela ne soit plus mon Oh Herr, ich partage. weiß sehr. Que je puisse me débarrasser de tout ce qui ne te glorifiait pas en 2022, toute forme de pensée, toute forme de malice. Je prie Seigneur de gloire que cette année soit différente pour moi. Je viens te supplier dans le nom puissant de Jésus. Elle a parlé d'être constant. Sie hat davon geredet, beständig zu sein. Tu vas prier que cette année tu sois constant dans ce que tu fais. Du wirst beten, beständig zu sein in dem, was du tust in diesem La Jahr. patience aussi. Die Geduld auch. Demande à Dieu la patience. Frag nach Geduld. C'est le fruit du Saint-Esprit. Das ist die Frucht des Dis à Geistes. Dieu de te donner d'être patient, Sag dem Herrn, er soll dir es de ne pas möglich machen, précipiter, geduldig zu sein. d'être patient. Einfach geduldig zu sein. Nous in sommes en allem. prière au nom de Jésus. Wir beten dafür im Namen Seigneur mon Dieu, je viens te supplier des Himmels. afin que tu me donnes un cœur qui est patient, que je sache attendre, Seigneur, avec patience, parce que ta volonté n'est pas la mienne, Seigneur. Voilà pourquoi je viens te prier. Ce n'est pas facile quand on a un désir. Ce n'est pas facile quand nous avons des envies dans notre cœur et d'avoir cette patience. Mais je prie, Seigneur, que tu me donnes la patience dans le nom puissant de Jésus. Nous allons prier. Wir werden beten. Seigneur, merci pour ce message. Herr, danke für dieses Wort Et merci pour le messager. und danke auch für die Botschaftlerin. Je viens prier que ce message ne passe pas comme le vent, Ich bitte, dass diese Botschaft nicht einfach wie den Wind mais weht, tu nous as interpellés sondern du hast uns ermahnt, afin que nous puissions prendre des précautions en cette année 2023. damit wir wirklich gute Entscheidungen treffen für dieses Là, Jahr nous étions 2023. orgueilleux, Da, wo wir hochmütig waren impatients. und ungeduldig. Papa, nous prions que tu nous pardonnes. Vater, wir beten, dass du uns verzeihst. Nous nous débarrassons de tout ce qui suyait nos âmes, nos cœurs en 2022. Wir wollen alles loslegen, ablegen, was unsere Seelen, unser Herz irgendwie schmutzig gemacht hat. Afin de 2022, marcher dans la sanctification en cette année 2023. in Heiligung zu wandeln in diesem Jahr 2023. Donne-nous la patience, Gib uns Geduld la persévérance und Beständigkeit
ainsi que d'être constant. und dass wir auch einfach beständig sind. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. Amen. On peut acclamer pour le Lass uns dem Herrn einen Seigneur. Applaus geben.